E guardate che ce gli diamo da mangiare adesso sti piragni, eh? Vai! Ciuuuu! Guardali! Fai fallo andare giù a metà? Ciuuuu! Sto fanno come schizzo! Io vado via e scavato via e scavato via e scavato via e scavato! Ah! Ciuuu, l'han già quasi finito? Sì! Puttana come tirano! Guarda quello che c'è nel buoco! Sei piraña de los dios, Pedro.